Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini Beddemma kan akka, bac ad wen-id-qeddmeɣ d acu i d-yewwi deg wawal-is ass-akini Yazid Yacan, aselway n la JSK, zdat tɣamsa, ar tama-s llan imḍebbren diɣenni n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Yewwi-d ɣef aṭas n yeḥricen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Ad ken-ǧǧeɣ ad teslem i l'essentiel neɣ les morceaux choisis i d-nxeyyer akka, ad ten-id-teslem, ad teẓrem amek yettwali tilufa, amek i iɛac diɣenni la saison merra. Slewt-as-id d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican. Le maillot de la JSK, بربي إن شاء الله يعاود يولي كيما كان زمان، يولي ثقيل ولور. La JSK, c'est un grand club. Les joueurs fin de contrat, اللي le club يحتاجهم، on va négocier avec eux ونقنعوهم باش يريحوا. واللي يحب يريح يريح، اللي عنده la tête تاعو ailleurs، ربي يسهل عليه. اللاعب دومبيا، على كل حال، حنا le but نتاعنا c'est d'avoir un attaquant, un autre attaquant étranger العام الجاي. On essaiera de négocier معاه le départ ديالو. Ce qui concerne l'audit, واللي l'audit هذه، c'est vrai، بديناها au début de saison، الناس قاع تهضر عليها، les supporters يهضروا عليها. Je profite de l'occasion pour donner la parole le DG de la JSK, monsieur Aït Chaalal, pour vous éclaircir شوية على هاد l'audit, parce que هو اللي راه مستكلف ب l'audit هذيا، و le bureau اللي راه يخدم في l'audit هذايا هو اللي ياريشان على بالو بلي كانت لداخل بومبا، على بالو بلي كانت لداخل مينيا، على بالو بلي كانت الحالة شغل مخلطة باللغة هذه، كانت مخلطة. Donc, pour gérer tout ça، وبنادم يديها حتى la fin de saison، لازم كان يروح بالعقلة هذيك ويغمض عينو على شوفات، ويغمض عينو على des absences، ويغمض عينو على des comportements اللي normalement ما ينداروش في فريق واسمو شبيبة القبائل. وكاين quelques joueurs، sans citer كاع les noms، للآن عليك، هاوليك هنا، هاو البيرو هنا، vous passez كيما تحبوا نتوما، كاع هكذا، على la transparence totale. Les joueurs، من ال mois de septembre، ملي جيت انا، jusqu'au mois de juin، شحال كاين من ال mois؟ 9 mois، c'est ça ou pas؟ 9 mois. كاين des joueurs اللي داو 6 mois déjà، et plusieurs joueurs اللي داو 6 mois. كاين des joueurs اللي داو 5 mois، كاين d'autres joueurs، certes، اللي داين 3 mois، 2 mois، اللي بالك كي نشوفوا في la saison كاع لعب ماتش واحد. Mais les joueurs كاع، la plupart des joueurs، ونقولها لهم، وال joueur اللي ما داش هاد la somme يقابلني ويواجهني. داو كاع 6 mois، كاين des joueurs اللي راهم داين 6 mois، كاين des joueurs اللي مازال يسالو شهر، كاين des joueurs اللي مازال يسالو شهرين، effectivement كاين des joueurs اللي مازال يسالو 4 mois، mais مازال ما خلاصش la saison، مازال le mois de juin، مازال juillet، مازال. Donc هذيك الحالة كاع نتاع ما كاش وما ناش خالصين، c'est quelques joueurs اللي شغل on les a recrutés au début de saison، وتكلنا عليهم هما شغل اللي يعاونونا في ال vestiaire. Malheureusement le choix تاعنا كان خطأ، هذه ما تكررش، غير ربي اللي ما يغلطش، وهذا ما كان. شوف، التقييم تاعنا لهذا الموسم هذايا، تقييمي الشخصي انايا كرئيس لشبيبة القبائل، نقول باللي المرتبة الثانية هذه اللي تحصل عليها ال club، pour moi c'est un miracle. C'est un miracle ماشي vis-à-vis le club. Parce que quand on parle du club de la JSK, club de la JSK, c'est un club نتاع les titres، c'est un club اللي le palmarès تاعو يهضر عليه، c'est un club اللي normalement chaque année il joue le haut du tableau. Mais vu les circonstances, ou vu toutes les difficultés, ou vu كاع les manipulations من l'intérieur ومن l'extérieur نتاع ال club، و vu اللي ما كانت aucune aide من عند حتى واحد غير في الفيسبوك وفي les pages والهضرات والخرطي. Donc pour moi c'est un vraiment شغل ربي سبحانه وفقنا باش ندو هاد la deuxième place اللي تسمح لل club باش اللي حب حب واللي كره كره، العام الجاي la JSK joue la Champions League. الموسم القادم بكل صراحة، بلا ما نخبيو على les supporters، ما نخبيو على رواحتنا، on a vécu l'enfer هاد la saison. On a vu باللي il y avait aucune aide envers هاد ال club. On a vu باللي il y avait que des paroles هكذايا. Donc pour commencer la saison prochaine, une participation en Champions League, شغل à mon avis أنايا, il faut beaucoup de moyens, il faut une union كاع les supporters, il faut une aide les enfants du club ومن عند les amoureux نتاع ال club هدايا pour mettre la main dans la main، وماشي pour déstabiliser le club. وهذه هي. Donc il faut une aide من كاع الناس. Par rapport à l'ouverture du capital، ما نكذبوش على رواحتنا، parce que l'ouverture du capital عندها les règles نتاوعها. أنايا personnellement, je suis pour l'ouverture du capital. Mais l'ouverture du capital راح تندار، mais ما تندارش les ennemis de la JSK. J'accepterai jamais les ennemis de la JSK يساهموا في l'ouverture du capital. L'ouverture du capital هذه اللي أنا je me demande، je me demande، وماذا بيا تكون عندي une réponse à travers واش راهم يهضروا. 3 ans. Pourquoi ils ont pas fait l'ouverture du capital؟ 3 سنوات، علاه ما درتوهاش؟ Pourquoi ما فتحتوهاش؟ Et vous êtes partis 15 jours après l'ouverture du capital. Parce que باللسان سهلة l'ouverture du capital. Mais أنا شخصيا je suis pour l'ouverture du capital. الاستقدامات على كل حال، احنا ce qu'on a pensé و ce que واش قررت انا على كل حال من قبل ما يخلص الموسم، مع نهاية الموسم، باللي j'ai opté pour la stabilité. Parce que la stabilité dans un club, un certain moment تمد les fruits تاعها. Donc انا je suis pour هاد la stabilité, mais il faut que les supporters de la JSK aussi savent que كاين وين la stabilité شغل تخرج على الاطار تاعك نتايا، malgré تحب la stabilité، زعما exemple تحب تقاردي un joueur ويجيك un joueur يكون عقله ماهوش في الفريق، يقول لك je veux changer d'air، je ne peux pas que راك رايح تقنع ال joueur هذا اللاعب هدايا باش يريح في الفريق، لانه كون راهو يلعب في شبيبة القبائل والقميص تاع شبيبة القبائل ثقيل بزاف. Donc حنا on essaye de garder le maximum des joueurs اللي شغل ils ont donné satisfaction هذا العام، وان شاء الله نديروا استقدامات، ان شاء الله تكون استقدامات مدروسة. على كل حال انطلقنا شوية في الاستقدامات، لكن عندنا كاع الوقت الكافي باش نديروا استقدامات ان شاء الله تكون مدروسة ويكونوا يلعبوا فيها لاعبين تاني اللي عندهم مستوى ويكونوا ولاد فاميليا. Parce que في كرة القدم كي ما يكونش عندك un groupe ما يقدرش ال club يروح بعيد. Là, on va affronter la nouvelle saison avec sérénité, avec un bon recrutement. Et on est conscient ce que ça veut dire participer à une compétition qui s'appelle la Champions League. Inchallah, on ira la jouer avec force, on ira la jouer, inchallah, pour aller le plus loin possible. Ce qui concerne maintenant le recrutement, je vous ai dit qu'on va faire un recrutement, inchallah, يكون bien étudié. On va ramener, on va renforcer des joueurs des postes, اللي vraiment, et ils vont ramener le plus le club هدايا. Ce qui concerne تاني les moyens, sincèrement, la JSK, شغل, elle peut pas, بهاد les moyens اللي كاين هكذا actuellement، ما نقدروش نكذبوا على les supporters، وما نقدروش نكذبوا على رواحتنا. وانا خاطرش الهضره تاع الفيسبوك سهله، mais الواقع و la réalité حاجه صعيبه بزاف. لازم l'aide de tout le monde، لازم les autorités de la wilaya يعرفوا باللي هذا ال club نتاعهم، il représente toute une région، donc من الواجب تاعهم يعاونوه. لازم la mairie l'appuyer، لازم les sponsors، لازم المسؤولين على كرة القدم في الجزائر يعرفوا بلي الفريق هذايا تاني راح يلعب بين Champions League. لازم الإعانة تكون، ولا لازم يخلونا نخدموا. Donc لازم يبدلوا soit des lois تاعهم. Ce qui concerne تاني, il vous exige 28 licences، يطبقوا عليك قوانين تاع 28 licences، يطبقوا عليك قوانين تاع عندك le droit غير deux joueurs étrangers. Donc كي يقول لك لازم تدخل دراهم، بصح ما يعطولكش الامكانيات اللي تدخل بهم دراهم. Voilà, teslam dihi l'essentiel n wayen i d-yenna di la conférence de presse akini yexdem ass-akini Yazid Yarican, ass-aki n wass n letnin, yexdem Yazid Yarican ilmend taggara n la saison neɣ tallit n ddabex uḍar 2021, 2022, anda la JSK tfuk akken teẓram deg umkan wis sin. Ma tebɣam kan ad d-fkeɣ kan akka rapidement, xaṭer ihḍer-d s taɛrabt, s trumit, ma tebɣam ad d-fkeɣ kan akka l'essentiel n wayen d-yenna s teqbaylit. Tamezwarut yenna-d, ad ken-weɛdeɣ, ad weɛdeɣ les supporters belli ad d-yerr udem n ṣṣeḥ n JSK i s-yettwassen zik. Yewwi-d ɣef yimyuraren, yenna-d wid i tuḥwaǧ la JSK, xas ad ilin en fin de contrat, ad négocier yid-sen bac ad qqimen, nuḥwaǧ-iten ad qqimen, wid yebɣan ad ruḥen, ur ten-yettaṭṭaf ara sennig wul-nsen. Yenna-d Doumbia ad négocier yid-s bac ad iruḥ. Yewwi-d awal ɣef l'audit, yenna-d l'audit d tamsalt i yettabaɛ unemhal amatu, Mass Caɛlal, Muḥend Ṭaher Caɛlal, i d-yewwin awal mbeɛd ɣef wacu, amek, ar wanda tessaweḍ temsalt. Yewwi-d diɣenni ɣef amek i d-yerza la JSK, yenna-d belli asmi d-wwḍeɣ ẓriɣ lḥala ideg tella la JSK, tcudd mliḥ, ḥercawet taluft, yenna-d aṭas n wid i ixeddmen leḥwayeǧ ur ilaq ara tent-xeddmen di la JSK, yenna-d meɛna yeɣleq allen-is ɣef leḥwayeǧ akkenni, axaṭer yeẓra ar wanda imahat ad d-tawi aṭas iɣeblan i la JSK. Dɣa yenna-d ɣef wayen yeɛnan les salaires, lexlaṣ n les joueurs, yenna-d ttwaxellṣen, lektra deg-sen wwin, ɣef teɣzi n 9 wagguren wwin, ttwaxellṣen 6 wagguren, llan wid 6, llan wid 5, llan wid ruḥ akkenni arma d aggur, yenna-d axaṭer yewwi-d le cas akkenni, axaṭer yenna-yak ilɛeb, llan wid ileɛben ḥaca yiwen le match. Yewwi-d ɣef amkan wis sin i d-terbeḥ la JSK di tilɣuɣa. Yenna-d c'est un miracle, c'est un miracle par rapport mačči ɣer le club, axaṭer le club normalement d les titres, et cetera, par rapport ɣer lḥala ideg i d-yufa la JSK. Yewwi-d awal diɣenni ɣef l'ouverture du capital, yenna-d ad yili l'ouverture du capital, meɛna mačči bac ad d-ikkin yeɛdawen n la JSK, ur d-iprécisa ara aniwi, yenna-d yesteɣreb diɣenni, ɛla kulli ḥal, yenna-d amek ɣef teɣzi n 3 snin ur xdimen ara l'ouverture du capital, taggara, akken wagi s lmeɛna par rapport à la direction iɛeddan, yenna-d ttaxren 15 yum mbeɛd, qqaren ilaq l'ouverture du capital. Di taggara, yenna-d belli la JSK ad recruter les joueurs i s-ilaqen, i s ara tqabel la compétition, ladɣa la Ligue des champions africains. U iger-d tiɣri indirectement i yimḍebbren, ama d n lwilaya, ama d la mairie, neɣ l'APC, akked diɣenni d l'APW n Tizi Uzzu, ministère, la direction, imḍebbren yettabaɛen ddabex uḍar n tmurt-nneɣ bac ad ɛiwnen la JSK, axaṭer la JSK tettmettil la région complète, tettmettil ar berra, tettmettil tamurt, bien sûr. Voilà d acu i d-yewwi ass-agi Yazid Yarican. Bien sûr, ad nerju tura akka azekka neɣ ad d-ffɣent les réactions, kul yiwen amek ara iwali tamsalt-akini. Voilà, d waki i d l'essentiel i d-yenna Yazid Yarican, teslam-as-id akka, ṣṣut-is kan, bien sûr, mačči d l'image. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat. Ussan lqadem.